redir, dan lavi, petet mo dreams ti vinn enn antrener, mo ti bizin pas par sa. Se le destin. Destin. E la, mo'nn gagn problem o Turf Club kom starter. Me se pa enn insidan arive. Lerla, mo'nn bizin step down. Me vwala, zordi, mo trouv mwa, ok, asistan antrener kom tit, me mo enn antrener. Mo ti kot Vincent, mo'nn travay lane 2019, kot nou fer enn bon sezon. Malerezman, inn gagn bann ti, ti desizion. Sa ariv dan tou le travay. Lerla mo'nn bouze, kouma mo kamarad Osiris depi long lane, e mo trouve li ti bizin, li ti pe inpe struggle, li bizin mo servis, mo vinn donn li enn koudme. E ou remarke kot mo ale, sa ti plis de horsemanship, kot li tre inportan isi a Moris, e sirtou pou remarke lekipman, kot mo tre, tre bon lor bann zafer lekipman, mo sanz lekipman, mo fer boukou de homework lor bann distans bann souval, e mo ena enn fason travay a Floréal, mo diferan. Mo amenn enn nouvo stil dantrennman ki mo fer boukou interval training, akoz nou lapis, e li pa gran, li 800 met. Zisteman, training, li pa enn azar ki, dan tou lekiri kot ou pase, premie mwa, premie de mwa, bann seval ki Raviraj antrene, bann la pe kas dife lor lapis Champ de Mars, li pa enn azar. Wi, sa osi li bien inportan ki mo dir sa. Ou kone, enn team tre inportan, hein, e kan dan enn team, li bizin enn leader, me mo panse, mwa, of course, mo'nn aprann, e I'm a good leadership. Of course, ena enn boss, li manage bann zafer diferan, finans, bann sa. Me mwa, mo ena enn fason fer avek mo bann staff, ki mo remarke, ki mo bann staff kontan mwa, lafason le travay fer. E mo toultan met lame, koumsi dan lapat, fer travay la momem. E ki mo amenn plis, par exanp, ena boukou, mo enn dantis ekin, seki boukou dimoun pa kone, ki li tre, tre, tre inportan dan enn souval so lavi. E mo fer boukou bann stretching exercise pou mo bann souval ki mo veye toultan zot stride kouma ete. Mo ti enn ansien jockey, par exanp, mo gagn enn garson ki travay ar mwa, mo pou monitor li boukou pli bien, mo kapav kone souval la, li pe travay lor lipie drwat, lor lipie gos, souval la, li tate lor lipie drwat, li gos. Me sa plis ki mo amene la, ki samem ki ou pou remarke fer ladiferans konpare a lezot personn.